hanyo upiak di ateh ajo. Sumpah. Iyo bana. Model tadi ado ampek upiak. Karambia ampek patuh, eh. Ah, takah tu, Piak. Sumpah, eh. Jadi, iyo, kalau ado padusi ko nan aja, ajo tembak patuh, yo? Ndak, karambia tembak patuh, mak ajo. Pandang lah ajo tu.